guests, Jan McKinley Hilado and Jonin Hans Florentino. The lines now are open. In fact, mga kapamilya, they'll be giving away books na ilahang nasuwat. How to be rich, real, and radical. 40 lessons from a magna cum laude and a college dropout. Kani, Hans, while we are waiting for our caller, no? Ganahan ko na ikaw po ba mo share ka aning imuhang inyong isuwat din na lesson ba na the greatest power in the universe. Sige. Because maybe ang ilahang greatest power unsa man lain lang yun natin may cobra, sting, kay maka-empower. Lipovitan. Pero lahing power di ang atong kinahanglan para mo rich, real, and radical ta. Actually, kuhaan kayo na siya, very philosophical. So, ka nang really, ano ba? Ana siya, ang akong pinaka-practical example, di ba, kay the greatest power in the world is love. Yes. Love. And then, pinaka-kuhaan lang din ako, practical siguro na example, di ba kung in love ka, di ba mabuhat yung tanan? Kanang mga, especially sa mga boys, makarelate sila. Kanang kung unsa kanang kuna sila, grabe ka ilang kasing-kasing, di ba? They will really go for it. Yes. So go. Even with that, Anak ka. Especially sa atong parents, especially sa kanang mom, anak po siya, kung anak ka, kung mo na nagpagasolina, nag-fuel sa imuhang dreams, wala makastop ni mo. Yeah. So para sa ako sad no, because di ba namang yun sa Bible na God is love. So the greatest power of all is love because it's at the same time si God na. Because kung ganahan kita na mo truly wealthy kita, it's actually dili ta mo una sa finances, dili ta mo una sa health, atong unahon relationship sa Ginoo. Sa relationship nato sa Ginoo. Because may ingon pa siya na seek first the kingdom of God and everything gid yang giingon shall be added unto you. So kung unsa man to imong gusto, kwarta ba? That's Matthew 6:32. Yeah. So at the same time, another take on love pod is, di ba kung passionate kay ka sa imong ginabuhat karon, whatever is it, maski unsa naka-simple. For example, ako'y friend na magician siya, pero passionate kay siya, love kay niya yung ginabuhat. Pero since love kay niya yung ginabuhat, even if maski unsa pa siya pamawawon, pero kung na siya sa stage, kay mo gawas gid iyang aura, iyang energy na makapa-inspire, makapa-happy siya sa mga tao, maka-bless siya ng daghan. I even read this sa Bible, ganito ba? Pray